Pada cit, ya. Ya. Keujadian jih tanpa tak sengaja dan tanpa hana direncanakan. Karena baroe lôn awai trok lôn keunan jak ba bantuan. Ha, kan, jak ba bantuan. Jadi tiba-tiba troklah beliau nyan. Nyang isu dipeugah pengeroyokan, apa nyan simak beugöt, isu pengeroyokan nyan hana. Baroe saksi na inan, ramé ureueng kalon, sah baroe sa lawan sa. Sah baroe sa lawan sa. Meunyoe jak peugah pengeroyokan nyan memang tutu sangat biadab. Sah baroe sa lawan sa. Dan sah baroe meulhö bahasa Indonesia udah itu. Berkelahi. Berkelahi satu lawan satu, one by one, kata namanya. Nah, itu nak kunci kan? Yang sah meulhö sa lawan sa. Saat kejadian nyan, Teungku Ahmad sedang membagi bantuan sembako. Intat. Intat, intat. Ya, intat dang-dang trok Mualem. Dong nyang preh siat. Soe awai trok, Mualem? Awai lôn. Awai lôn. Oh, itu uroe nyoe ipeugah jih jak keroyok, nyoe kan? Malah nyang teubeutôi jih nyang jeuet peugah keroyok lôn. Karena watèe phon sah lawan sa antara Yunan ngon lôn. Dudoe jih dibantu oleh Banta. Anggota DPRA. Oh, anggota DPRA. Walaupun hana sempat jimeulhö deungon jih, tapi dari bahasa Banta, ingat, ingat kah kapoh si Yunan, ka meulhö si Yunan, kah meurusan ngon lôn. Ancaman. Oh, ancaman. Ilôn hana peugah ancaman, karena nyang biasa lôn ngon agam, aneuk muda. Jih aneuk muda, lôn aneuk muda. Cuman, kujaweueb ilôn. Bèk kapeugah lé, karena bunoe masyarakat ka ramé, nyang nama jih ka ipeugla-peugla, nyang nama jih ureueng meulhö ka ipeugla. Lôn na awak mat, bahwa nyang mat lôn teumasok ureueng bajèe loreng sidroe, alèh nyan tinggai bulan sidroe teuk geuchik nyang area panyang ngon awak nyoe cit. Geuchik awak dan dalam keudeh. Dalam Sungai Raya keudeh, beuna. Oh, nyoe salah sidroe. Kon, kon, kon. Nyang dah, aneuk teupeu na gampông kan? Mau pasé. Kon, keudeh lôn. Lewat Sungai Raya keudeh. Kedrin. Bapak dong kira-kira? Okey. Pos 5.30. Pos 5.30 pokok dah. Pokoknya geuchik nyang sidroe ureueng rombongan si Yunan cit. Saat nyan droeneuh sama-sama mandua jak bri bantuan. Bantuan. Keu ureueng nyang Iji ya peungon, iji ya peungon atas Banta. Sebelum kejadian nyoe, mungkin na gesekan antara droeneuh ngon Yunan? Gesekan hana gesekan, cuman iji nyang na jipeugah-peugah, jikritik lôn. Cara jikritik lôn, you drop, you drop lôn. Nyoe kon phon you drop lôn, nyoe ka dua goe. Bahwa jih you drop lôn ka dua goe. Bak Polda sigoe, bak Kapolres sigoe. Permasalahan beungèh jih keu lôn karena ilôn kupeugah inan bak ucapan uroe raya, bak spanduk, karena ilôn kutuléh inan Panglima GAM. Ilôn golom kuturi jih, ilôn ka memang ka GAM. Dan ilôn Panglima GAM, kon Panglima GAM di Degen. Artinya hana gesekan awai nyoe. Hana, meunyoe bagi lôn hana gesekan awai. Oh, masalah jih, ini kritik lôn, silahkan. Kritik nyang magam, nyang beutôi. Bèk hana peue-peue. Bèk kritik kan propaganda peumula-peumula gob lah. Dia tu kritik beutôi. Dak teurimong kamoe nyoe bak kutai kheun pejabat pemerintah kan? Dak teurimong segala kritik. Tapi sang meunyoe lôn dikritik kan ada tapeugah pilkada habéh, pilkada kritik di Aceh Timur khusus jih. Lôn bantu. Karena ilôn na kubuet, kon kupeugah mantong. Dikritik memang nyang hak dikritik. Bèk dikritik dengan karena emosi, karena dendam, karena beungèh. Berarti inti apa yang dikabarkan kemarin, aksi pengeroyokan? Hana, tidak benar, hana. Tidak benar itu. Hana. Makanya rekan-rekan media hari ini ingin meluruskan. Ya, meunyoe meulhö sa lawan sa, oke, nyan na, nyan pasti na. Meulhö. Kon po, karena ilôn na cit, ilôn keunong cit. Ya, nama jih meulhö. Meunoe jih meulhö, eh. Meunoe jih meulhö, tadi meulhö jih. Meunoe, praktek. Dia meulhö ni pasti na keunong-keunong, hana mungkin. Jadi na pemberitaan kan, bak media yang Islam bahwa yang menyerang pun buet drone, kan? Karena pada saat itu moto nyan, dia buat cok iya, padahal dia yang diserang. Salah, salah. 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 Pokok jih meunyoe ka bukan meulhö nyan kan meulhö. Ya. Artinya dari phon, dari phon. Dari phon nyan kamoe meulhö. Phon watèe troh jih berarti bai peudong moto jih, dibuka pintu ya cok jih. Tiba-tiba droe dari likot meuseurang. Hana, pat nyan terang keu. Nyan awai-awai. Nyan meulhö, meulhö. Meulhö, nyoe meulhö jih kan. Buka cipta, memang buka cipta. Pokoknya nyan meulhö. Jadi perang mulut. Yang cerita ini kan boleh. Ya, ya, silakan. Hana, nyan meulhö. Positif meulhö. Karena apa ureueng meulhö? Karena ureueng pungo pih, meunyoe hana leubeh hai meulhö. Mungkin warna jak nyoe lôn, mungkin bak dia bak soto warna soto. Nyan positif meulhö. Karena peue meulhö? Jeuet nyan karena peue ka meulhö ngon jih. Mungkin sebab-sebab jih kan teupeue. Nah, nyan na informasi lom kan leuga trok masa dari nyan. Nyan kon masa. Nyan nyang trok nyan mandum kombatan GAM. Karena dia di jih pernah melecehkan GAM. Dan pernah ijih hina di TV su. Tapi hana kudeungoe bèk peugah nyang su jih hina, karena hana kudeungoe gob peugah lôn. Pat awak GAM nyang ka ubeut dan jak keunoe. Nyoe GAM nyang trok baroe murni GAM. Jadi baroe ureueng nyoe trok jak peublah atau gimana? Nyan ilôn hana kuteupeu, karena hana kuikot jeuem puléh, ilôn ka geupeuduek di gampông nomor 4, bèk ka geupeuleupie, bèk lé panah ilôn hana panah gua. Cuman na peugah awak nyan, awak nyan meunyoe itu meujeuet tuntut masalah ikheun keu GAM. Masalah ikheun keu GAM. Ilôn hana peureulèe keumeulhö, meunyoe hana salah. Dan baroe kon jak poh jih, jak poh maté. Berarti kejadian baroe tiba-tiba tanpa perang mulut ya, hana, hana. Hana, pokok jih meulhö. Bèk, nyan pokok jih meulhö. Tapi kita peugah meulhö nyang ka muphom sibak meulhö. Hana agam. Cuman nyang lôn harapkan meunoe. Lheueh meulhö, woe rumoh lapor bak mak, ada peumbak ya. Teuka ni umi. Ini dia ka meulhö, meulhö aju. Oh, masalah umat ya, umat jaroe. Nyang ka meunan lapor-lapor, buet BO lapor. Nyang ka meurita tu mempropaganda ureueng. Cengeng lah. Cengeng. Anak agam, tengok mengaku droe aktivis, mengaku nyoe, mengaku jih. Dari pat jih aktivis, aktivis pane? Aktivis pane? Kan ada buah. Aktivis di nanya aktivis pane? Dan musuh di na LSM pat terdaftar jih. Kiban ulôn. Kiban Pak Ketua. Nampak ketua lôn jih, dayang di sampai tanggapan meusti lagèe meunan. Ada DPR kritik-kritik nyang hana meumu'oh. Kritik silakan. Awak ada kritik silakan. Bila kugalak aku, pat nyang salah neupeugah. Contoh peugah nyang kritik-kritik keunoe rumoh-rumoh nyang hana teusentuh. Lagèe ureueng sakét nyang hana teusentuh. Nyan lôn galak aku. Ilôn pih mangat keuneuk aku jak ada kuba saboh sak breueh. Boh manoe, oh, saboh manoe lagèe-lagèe keu beureukat. Silakan hana meudaleh. Nyang penting tajak, tapenuhi. Bèk jak kritik. Trok bak lôn boh panglima GAM hanjeuet. Nyan ka urusan. Ya kan? Nyan ka dari lôn. Kalau mau dikritik, secara komen, jangan pribadi. Secara nyan lah, baru lebih empuk. Jadi, legalitas si Yunan apa? Kalau LSM ada nggak daftar dia? Pat daftarnya? Mempertanyakan kapasitas dia. Tapi ilôn jih hana peureulèe teupeue cit. Masalah pat LSM peue nyang urusan piti geurong tu. Ya kan? Dipikir. Terkait masa persoalan nyoe iba urang hukum atau, Silakan, hana meudaleh, silakan. Dengan lapang dada. Kalau memang ada niat untuk damai, siap juga. Hana, ilôn hana damai. Ilôn meunyoe damai, kalau damai. Ambil Malaysia, ambil kamu. Umat Aceh, umat Aceh. Nyan dia yang teuh umat Islam, pat nyang meurumpok umat jaroe. Apalagi ureueng hana meuturi. Ban daya nyoe tiba dengan Islam, mana umat jaroe. Meunyoe untuk umat jaroe diam damai hana. Bukan damai ilôn, kecuali ilôn damai. Na kuju ada jih, na kukosa mak jih, na kuku jih, na damai. Nyang masalah punya biasa anak GAM. Oke. Oke. Mungkin ada yang lain? Terima kasih, kamu, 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 apa? Kamu.